Yang ni bridge kwbaio twi torwi nai bebak twi lombai khe hai khe se himwi ma tongo. Oro ni eko agi oro culvert tongmani ta. Abo kuwagwi nai yang twi himwi manliya, yang side twi se himsu. Hwnkhe ta khe yang twi twi laikha ta. Yang twi stop khai. Omo. Omo ni baba. Lama hamya. Tamo no. Biko, biko, biko. Tamo khlai ba oro. Biko. Plan khlai jak sing hari ko. Ang bwsani plan khlai kha. Khosari, khosari. Nari phatsa khe, nari. Nari phatsa khe. Wngkha. Abo. Lama hamya pura yang twi bike rok lai laio. Agi yang twi culvert tongo. Tak taisa mo repairing khai tongo, tei sramwi tongo. Srambaiya kho, srangnani chengdrup. Yang twi sina. Lama hamya liya. No par wngkha no lama kaham do. O ayang khe main road. No sini yang thangma bo kasa it no. Oro hamya ni bagwi bebak no hamya wngbai kha ta. Leng suka. Tabuk hwnkhe ang gari kana phai tongo. Agartala gari. Obo Kemtala chomoni khenjago tongmano. Kemtala chomoni bo phaijak. Lengkha chwrai bamjak. Eko oro khe pur sramna bagwi rod dok dalai rijak ta watwi pung thangkha. Gai it dok sokphaijak. O bridge ni bagwi ta bridge sramna bagwi it dok sokphaijak. Sramna nai tongo tabuk. Agi hwnkhe eko mo tongmani kuwagwi thangkha. O culvert ta. Eko yang rogo. Mono tisanani onek din nangkha. Bosor kaisa dui bosor bo thakliya na. Oro dalai rimani jaga. Hwnkhe o yang khe nok. Hwnkhe omo khe main road. Hwnkhe o main road o Kemtala chomoni bo dogan tongo. Hwnkhe dogan o tabuk rest khainai. Gari hwnkhe ayang saka thangjak, sokpaiya kho yango. Mane Agartala ni gari ayang saka o sogwijak ta. Hwnkhe amo phaikhe se chwng khanai. Finally, Boltola sokpaikha tabuk hinkhe ang aswk vlog kaham khe khaimaliya chwraini bagwi. Boltola sokpaikha. Ih, bikha bokha. Yang, yang, baba, yang. Yang, yang, iko yang, ha, yang. Boltola o gari naising tongo, gari maya kho. Bus to kwbangma tongo, hwnba bus kajakya ta. Bisarboni gari mankha, auto. Tak thang tonglaio. O jaga hinkhe mwkhwtwng rok kisa paiyani hinwi nai bazar o nongkhorlaimani. Obo oro wngkha pahar ni mwkhwtwng bebak no manthogo ta, mwkhwi rok bisi manthogo, jamra rok mayo burung burung, hwnkhe jamra rok bo pai twi khe kisa. Hinkhe mo tamo bazar le saimanya do, mane bo jaga le saimanya, haiphano mo Chakma bazar hinwi sinijago ta. Oro je mwkhwtwng phalnai bebak no chini tribal mang, haiphano bebak no Chakma rok mang ta oro. Naidi mwkhwi oro hinkhe mwkhwi muya je pahar ni bebak no manthogo o jaga o. Norok nugwi mankha na, hwnkhe norok bo waisa se aguli rogo phaikhe hinkhe o bazar rogo habwi naidi. Norok mwkhwtwng rok, mwkhwi rok bebak no mananw kaham kaham se. Finally guys, sokpaikha Bishalgarh o, hwnkhe norok oro nugwi mankha na borok ekdom line kolokma. Obo Ganesh puja tini last day, hinkhe oro prosad bago ta, khe prosad chanani bagwi na ekdom line kolokma wngjak. Tei bo se line kolokma do, ang ordek ni simi se tisa se o, tamo le sakla ani kan saka o thwi tongkha. Hwnkhe yang phone yasa, bwsa yasa khe ba ang aswk jai khe khaliya, tei sakla ni bini papa se sati buhun bo pura ma khe jorjak bo. Hwnkhe ekdom Durga puja hai wngkha guys, norok nugwi mankha na o jaga o. Satung satung hiyawi prosad chanani bagwi bwswk line tongma guys, norok nukma khna Durga Puja hai tongkha. Tabuk hinkhe nogo phai tonglaio, gari mankha, sakno bo thujak, pura kami uaisukha, haikhe tini video bo khaio ang. Hinkhe chwng puila hinkhe auto kao do, hinkhe auto borok kom hinwi komon gari kakha, wngse driver rok jolijak ualainai tongo. Tini no parani haimani ayang nokni, hinkhe ayang chwng nongkhormani, sar 9ta ni simi nongkhormani, gari se manlaiya, hinkhe ba tom tom kaisa mankha. Mane chini aroni theke direct o bazar jora ta. Omse sakla bini papa Hejamara twi thangya hinwi nai tom tom kaiya, hinkhe ba tom tom lai thangkha, hinkhe bokha Bolkathar twi ama bike bo phai se, bike bai Bolkathar jora phai. Hinkhe Bolkathar ni theke hinkhe Mohanpur gari kakha khe Mohanpur ni theke khe direct Agartala, mane Mohanpur station o nongkhorkha ta. O Mohanpur station o nongkhormani pore hinkhe direct Agartala gari. Hinkhe aphuru simi khe taibo thangna nangliya, direct no chorop chorop khe mankha ta. Nogo thangkhe bo yang khaching khaching udo. O yang tongkhe bo ayang nogo khaching khaching wngo. Hinkhe ayang le dol dol tongmani. O swkang bo sakla bini moi thangkha ani kwtwi. Hinkhe tini khe bo ang phaikha. Hinkhe nogo le khoroktham se wngwi tongso. Agini dino hinkhe le char jona tongmani. Hinkhe tini ni dino hinkhe tin jona se kasinai borok, char jona kalaiya. Sanani muchungya guys, dukhu nango. Haiphano tamo khainai, jotono hachai phaikhe o swngcharno salsa yakarwi ma thangnai. Tini ang bo thangwi mano, bo bo thangwi mano, jotono thangwi mano hai ba. Jani jora ja sokphaikha hinkhe, nwng hamyani twi phano sokphainai, kahamni twi phano sokphainai. Haiphano tabuk dino nai naimani borok hamyarokni slai kahamno swkang rwo. Bono uansukgo tei tamo khaisinai, chwng bwskang se ma aguksinai. Bono uansugwi tei kok mane lab kwrwi khe hinmani o. Bono uansugwi mamang tongkha hinkhe chini life bo nosto wngsinai. Hinkhe chini bwskangni lama bo hamya wngwi thangsinai hai diba. Ani bagwino bono ma uansugwi tongyawi chini bwkhano control khaiwi manwi thepnai. Chwng jotono salsa o swngcharno yakarwi ma thangnai, hayungno yakarwi ma thangnai. Ang ekdom tabuk aram nangya wngwi tongo, tamjani nogo khaching khaching wngwi tongkha. Saka hwnkhe mokol mwktwi kwbangma yoro, sana muchungliya omo hai kokrokno. Kwpal hamyani bagwino ma hai khe ma thangkha hinwi kha khaio. Naki ba kwpal kaham da hwnai. Bwsa bwtwi rokno bo kosto rwya. Kono pap le kwrwini hwnwi ma uansukgo do hai khe bwlaino. Bwsa bwtwino khe bwsano phano ma hai kosto bo rwya. Khe mane bihik bwsa, bihikno bo kono kosto rwya, ma bo kono kosto maya. Tini khi ma suo, swtwi ma suo, ma hai podre podok ma khaiya ta. Dom bo o swngcharno yakarwi thana muchung laikha. Bo banchiridi, banchiridi ma hwnwi sawi tongo do. Banchiridi hinwi saphano kwpalo swijak kwrwi hinkhe le bahai khe manai ba. Ano guys, chwng tabukni dino ang suri borokno mane hamyani kok samani ado. Je sak borok phano wngthun, tabukni dino sadi phano wngthun, nini panda soba je phano jaga phano wngthun do, chana nwngnani khub sabdan khai tongbaidi. Mane sudu ani para ya, nini para ya, joto para o no chana nwngnani bagwi onek sabdan ma wngnai ta hwnmale. Chwng chama nungmani twi bo chwngno musurnai tongo. Chini bohok rok sao, chini nojor nango hwnwi tamo no chini bohok rok sawi thwio. Tini ani baba bo mohaino chathini no hwnwi ma hino. Bini puila o bohok no sao. A bohok samani theke se chikon chikon eko mwswk bothrai wng phai mwswk. Mane bwsa ero da hinwi sai manliya abo. Kwrak kwrak wng phaio. Hwnkhe jephuru boni, mane jephuru bo thwiwi bini bohok phulima bo pura pathor hai kwrak ma. Norok ani video o naiwi mano bini bohok Norom bo hwnkhe pura tamjani hai wng tongo. Bini mokol hai khe sini naima se thangya. Omo ma hino bini bohogo bo kunu le tongnai. Bini bohogo bo kunu le tongnai. Kha khai. Jema hai khainai rok se pap nangnai hai de ba. Bini bo tam dos tong. Ang le bo lengsuka. Nokni phaikhe no nuka rok phar paikha. Hwnkhe ani khum rok se, ani khum top rok se bebak no khitarjak. Khum rok chabaijak, swbaijak. Ani sala kwrwi khe ani khumni kobor. Pura aska mar khe tonwi rikha. Phaikhe no nuka pharkha, nuka pharkhe no ani khum rok thik khai kha. Khum rok thik khai khe no nok bukha, nok bubai khe no ri sukha, ri subai khe no twi tukukha. Tabuk se kisa rest khaio, tabuk kukhu chana bagwi. Hwnkhe guys, norok bai mamung song phuru malai sinai. Guys, sakla mi papa bazar ni phaikhe, eko sakla no apple pai phaikha. Bo khe thaini se twi ni wari tokha sujagya no. Hwnkhe oro khe nimki, eko norok phunukgwno. Hwnkhe eko oro norok nugwi mankha na nimki. Ang hwnkhe mothokjago. Mai bo khwima hai wngsukha kisa chai se ma nangwnai. Lengsuka, samung khaimani. Nok rok huka ang. Podor pod khaikhe hwnba. Lengkha tabuk khe sakre hai wngkha mai khwi tongkha. Mo kaisa nengna. Bazar ni mwkhwtwng rok tamo rok tukha naigwna. Joto twino. Hai baba. Nono phunukna nai tongwi. Sora kangrang, moso kwthang. Oro bo wngano. Polti.